DCC wa Mara Gathungu Wachira naugite kinya kethira barabara imwe nindi itirethaira igitiraika ntere mwanya mwanya gicione kiu guti cukuru rethira ikiangaratanukwa kaitene ga kubwithia kiiru kia KCPE na KPSEA kiria nindi birikitie ruari nyuma ya bio kwithira bigiita na mbere kwa ntuku ithatu. Nkuruki na kujirite, aritwa baili babuthitie ciiri bio bai cibitari, aria umwe aratharimirwe na gakenke na ungi ni untu bwa mbayua. Nkuruki DCC ona arombete mwingi jwirigirie gwita na aria igerio bia KCSE bikethira bikibuthairwa kwambiria kiumia twitite. Kigerio gia KCPE na KPSEA kirikiritie kuruthwa muthenya wa munthi ndeni ya nthiguru ngima. Kamishna wa kaunti nini ya Mara Twe Machira Gathungu augite gutiri thina inene ironeka kiri uthii na mbere na nkinya uruthi bwa igerio bibi. So, tulianza mtihani wa KCPE na KPSEA vizuri kuanzia Monday, day 1, day 2, na tunamalizia leo. Kwa kufanyisha huu mtihani hatujapata shida yoyote. Tumekuwa tukiendelea vizuri kuanzia kufungua container hapo 6, na imefanyika mpaka siku ya leo, hatujakuwa na incident. Machira augite amwe na gutuika kurari na mbura inene na nkinya kuthukanga kwa barabara, gutiri cukuru itakinyirwe ikigerio mathaa mari ogo. Hata kama kumekuwa na mvua, hatujakuwa na shida ya kukwama katika tukipeleka mitihani. Kile tumefanya tu, tumesha identify zile routes ambazo ziko na changamoto kiasi kwa sababu ya mvua, tukaweka zile magari ambazo zinaweza kusafirisha mitihani na kurudisha salama. Akiongera augite twana twa twari twiri akitu turuthirite igerio cibitari. Kana kamwe gakari karuthirite kigerio giako kiri mataniti ya cibitari ya Chuka na karia kangi karuthirite kiri cibitari ya Chogoria kari kajie. Yeah, ni kweli kuna wanafunzi wawili ambao wanafanyia mtihani hospitali. Mmoja ako Chuka Hospital na mwingine Chogoria Hospital, lakini pia mitihani wanaendelea tu kufanya vizuri, wanapelekewa na wanafanya. Kwa sasa hakuna shida, wanaendelea na mitihani yao kama kawaida. Mmoja ule ako Chuka, ule ni mambo ya maternity, na ameshajifungua lakini anaendelea na mitihani yake. Natumai atamalizia vizuri. Na ule mwenye ako Chogoria, huyo ni mgonjwa tu na anaendelea kupata matibabu na pia kuendelea na mitihani yake. Ainyiritie gutiri murangano kana nkinya mukinyangano kiri macukuru kagita ka igerio bikuruthwa. Gutuika kigerio gia KCSE kiriambiria kiumia tuthiite. Kwa center za mitihani, na tunaomba pia wale wanapakana na mashule wapatie shule nafasi mzuri za kufanyisha mitihani, kwa sababu hatutaki makelele, watu wanasumbua katika, wale majirani ya mashule kusumbua katika mashule. Tunataka wapatie wanafunzi atmosphere mzuri, ndio wafanye mitihani zao bila kuwa na kuingiliwa au kusumbuliwa na watu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.